Żeniacka. Albo co to jest żeniacka? Teraz mi się sam wspomniał, wiecie, konce, kiedy za starego pierwej berał jeszcze Karlik ze Kocendra, znaczy się Stanisław Ligoń, którego miał ci bezrogi zocy i do dzisiaj we festnym respekcie. Andrzej Okiejsik miał festelnie rotę jego całkie beranie bojcynie, nie poradza już teraz spomiarkować, kajek to pierwszy raz usłyszał, kajek to genaj naszą, byda wam to sam teroski rządził tak, jakich to od młodzioka spamiętał, jakich to boczuł i kajnikaj bez ostatnie kiela 10 lat faflu. Wiecie, żeniaczka to jest strofa za ten rajski fejler Ewy Jadama i jej festno pokuta. Co by wlazować we żeniaczka, trzeba nie mieć wszystkich doma. Jej człowiek jest blank młody i się żeni, lebo wiadomo to padają na takiego hopa, ciubarek i kupielu. Starszejszy to ćmiel, a kieł blank stary to nieboszczyk strucla postojącku srą. Gadają o wszystkich żeniolach, fujara, cymbał, trumba i tak bez sołkie życie kobiet zawdy jakimś instrumentem do muzyki, bo bali i kie jest blank maluczki, to też godają ci na niego trumel, znaczy się dymby. Już zaś o babie, kiedy się wydało, godają co udowojeńszo, niż na rychtych jest. Kiedy się ludzie żenią, to wszystkie godają i że się one blanc wekslują na blanc inszo zorta. Hop, zajargały na paśliwca, klukszajsra, robi się zaroski tuleją na boślimokiem, już zaś baba ze janiołka i dziubecka robi się rajculą peszczycą, iż gmina cołki karpente, nikej 6-lampowo super heterodyna. Teraz co ty na radio idzie wyszaltrować, a baby nie. Babeczka we chałupie się zdo, baby trza, bo bez baby to by hop blank się z harażu ślos na psy. Ona ci przeca poradzi, że jego i grample widły zbajsnować. Hopa też najsto potrza, bo bez hopa, hoby i ipty nie będzie dziecek. No, można teraz coś ich tam wystaunują i wyczachmarzą roztomańte amerykańskie mądroki. Na tym zogonie wdycki się hobze babów dogwarzą, hoby ci się blank wesołkie, żeby bycie do kupy nie poradzili spokopić. Hop zawdy halato i stynko na swoja baba, a już zaś baba też fest molędzi na tego hopa. No ale tak już chyba musi być, bo jeden bez drugiego nie poradzi się spamiętać, a i te cołki, ananasy i mandle we tym raju pociepli, sobie do kupy ten wiosecki czorny chleb na bez tydzień wprost ćkać, choby i za kaledniu, bele by był herski. Gorzoła by pokopił hop. Najsto hop, kiedy miał zwadliwo babeczka, już zaś woda, wykidano ci na palica hopa, snochwiła na doczkaniu baba. Jeszcze co by hopa do porządku sporządzić, mo baba, beletki, chwala, nudlkula, srogi hop albo mokro lata. I w ten coś, gdzie piero hopowi się wybierze, rozjaśni, i że jego babeczka to nie jest szucman, lebo policjant, jest ci, za które zawdy tego ordnungu ci sam wachuje i wyszczeguje ocia i no one łoba nie poradzą spokopić, po jakiemu dziecka larmują i rozdzierają ci acołki karpente. Są też takie pożeniatce, które się cięgiem pierą, ale w ten czas mianuje ci się to harmonia. Już za jakiś instrument, nie? I no tak po prawdzie nie poradza do ostatka spokopić. Jeśli to jest mundharmonika albo akordion cija cykne plupka. Ale tak by tak, jeśli to gryfny instrument, na którym do kupy mają grać i hop i jego babeczka. Łożeniatce godą Eugen Smioków.